Kacang kaca yang urang-urang kalera tu banyak tu, kalera tu, nah. Iyo, bangsa-bangsa kalera. Ya, kalera tu bangsa kan kalau di India. Iyo, di India. Ado sabuah bangsa kalera namo bangsonyo. Iyo. Nah, jadi akhirnyo jadi buruak dek urang di daerah pesisir pantai tu jadinyo. Tumbuak madu. 1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above me. Oke, baliak juo kami baliak. Di acara Bala Kaba Lamo. Kini di episode nan ka-11, iyo ka-11 ko. Iyo. Ndak tahu ado, pokoknyo sekitar tu lah, lah lewat 10. Judulnyo kini kito masuak ka rumuih. Iyo, rumuih bayang. Bayang. Rumuih ko maksud iko? Iyo. Marumuih namo itu. Oh, marumuih, ya. Masih jo ambo, Dajang, Uda Janang, iko Dakap, Dakaba, Suadikap. Rumuih bayang ko pernah, apo, di kanal Punago Rimbun Marawai tanggal 3 Desember 2020 juo. Caritonyo tentang awalnyo Rajo Puluik-Puluik, iyo, ya, Rajo Puluik-Puluik yang diangkek jadi Rajo Alam di Alam Koto Barapak. Di Dayang, Koto Barapak. Inyo mandirikan kualo atau Bandar Bayang. Bandar Bayang. Di ma lo Bandar Bayang ko, ko? Jadi Bandar Bayang ko dulu kan, nan di nagari, apo kini tu? Muaro Bayang kini. Oh, Muaro Bayang kini. Jambatan Babuai-buai mah di Bayang kini. Dakek situ tu. Di sinan nyo bueknyo kualo dan di api-api, arah api-api kan ado lo tu. Biasonyo nak api-api, api-api tu kalau jatuh ka dalam aia mati kan. Yo. Itu api-api mah. Api-api tu. Kalau ko api-api ko? Api-api ko maksudnyo apo? Api-api, api-api kunang-kunang yang Oh, kunang-kunang. Oh, itu api-api namonyo kalau di situ. Api-api. Jadi kalau dulu kalau banyak tu tabang kan, banamo lah nagari tu api-api dulu kan. Jadi daerah sinan tu, di sinan tu didirikan kualo juo dulu dek Rajo Alam tadi tu. Oh, dibueknyo bandar, ya? Iyo, bandar. Dahulu kan namonyo kualo, nak. Kualo, ya. Iyo, dahulu tu. Itu tampek tu pernah disinggahi dek, katiko itu tu dek urang, sinan lah masuak si Gilincin si Asai-asai kan itu. Baliak ka nan patang ya, si Galincin si Asai-asai, ya. Iyo. Urang daerah Cino. Cino kini tu ya, daerah Tibet, ya. Tibet kini tu. Tibet, daerah Tibet. Iyo. Galincin si Asai-asai. Namo nagari. Namo nagari, ye. Iyo. Tayo teh indak Galincin. Mungkin ado bahaso Cino tu, iyo, ya. Nah, Ganciang, iyo, Ganciang kan, iyo. Sinciang kan itu. Sinciang, iyo. Kan ado kayak itu kan. Dia urang kayak sisuk Galincin Asai-asai. Galincin Asai-asai, ya. Iyo. Nagari, ya, tu. Ya, tu. Iyo. Jadi katiko itu tu kan rami urang datang ka sinan kan. Jadi karano Bayang ko dek nampak karajaan nan kito sabuik dalam minggu nan lewat, nah. Ya, ya. Sungai Nyalo, Banda Mua kan katiko itu sadang bagiliat tu. Sadang, apo, sadang jaya-jayanyo, ya. Naik daun tu jaya-jaya lo kan. Jadi katiko itu tu Bayang sabagai bandar nan gadang pulo, marunguih sinan tu. Berarti raso ndak ka lalu marunguih. Banyak marunguih tu. Oh, cak kan. Marunguih, ya. Marunguih. Ya, marunguih, ya. Jadi, dek nyo marunguih tadi ko kan, nyo bueklah suatu bandar ciek. Bandar untuak ka maatasi Bandar Mua ko. Jadi, urang datang dahulu biasonyo tu bukan dari arah, apo, arah Lampuang kini ko kan. Dari Selat Sunda ko ndak datang di sinan dulu doh. Tapi datangnyo dari Semenanjung Aceh tu mailia ka bawah tu. Oh, dari di ateh ya? Dari daerah Singkil tu ya? Iyo, mangko urang tu datang dari ateh ka bawah, dari ujuang ka pangka kan, dibuek kan. Jadi, urang nan datang ko tantu nyo buek lah kualo nan di ateh dari Banda Mua pulo. Iyo. Dibuek arah ka ateh, dibuek arah ka ateh. Iyo, iyo, itu nan banamo nagari Linjuang namonyo. Linjuang yang di, apo, Bunguih kini ya, Bunguih Kalek Kabuang. Iyo. Linjuang namonyo dulu ya. Sabalum banamo lo Taluak Tuan Dampuro. Nyo beko banamo lo Taluak Tuan Dampuro beko tu. Ado beko awak bahas. Iyo, ado kito bahas. Ado bisuak-bisuak tu, ya. Iyo. Nyo buek lah dek urang apo ko, disepakati lah dek urang Darek nan ado katiko itu di Muaro Paneh kan. Dari kaum Datuak Rajo Alam, nan ado di Koto Barapak jo urang Datuak Rajo Lelo kan. Dek karano nyo lah bakambang sayok, ceknyo kan, bakambang sayok tu berarti lah mangapak, ya. Lah mangapak. Lah memperluas daerah kekuasaan katiko itu tu kan. Jadi didirikanlah kerajaan lo di sinan tu, di Linjuang tu katiko itu tu. Linjuang. Banamo nak tuangkunyo, sahbandarnyo katiko tu Rajo Tuo katiko itu. Rajo Tuo namonyo. Batampeknyo di Bunguih kini tu, ya. Bunguih Taluak Kabuang kini tu. Taluak Kabuang kini, ya. Ha, itu kaba-kabanyo dulu. Kabanyo, ya. Ha, iyo. Tapi pernah apo dulu, perantau-perantau dari Minangkabau Tangah ko marabuik beberapa pelabuhan penting. Ah, iyo. Gitu. Pelabuhan penting nan ado di sinan tu. Oh, berarti ado mode baparang saudaro tu, ya? Ah, iyo. Karano nyo kan dahulu tu kan istilahnyo walaupun nyo kan dek Minangkabau ko dulu ganggam bauntuak pacik bamasiang, kan itu tibo. Ganggam bauntuak, bauntuak, pacik bamasiang. Pacik bamasiang. Ah, jadi lah diperuntuk-peruntukkan ciek-ciek kan. Oh, jadi daerah rantau ko dulu kan barang sia yang banyak manyetor ka nagari ateh atau ka Pariangan, kudian manjadi Pagaruyuang nyo kan. Ah, itu tu lah dikirim umbua-umbua gantuang kumudi keceknyo kan. Ya, ya. Ah, yo, pendapatan tu lah. Ah, tergantung kepiawaian sahbandar nan ado katiko itu tu. Magian pajak, mode pajak dek agiahnyo tu, yo. Ah, iyo. Mode upeti, yo. Ah, upeti. Baranyo banyak magiah. Ah, magiah. Iyo, iyo. Agih. Kalau bahaso urang Soloknyo, yo, baranyo banyak magiah. Ah, iyo, agih. Bara diagih ambo, cek. Iyo. Ah, tu siap tu perantau-perantau dari Sungai Pagu keceknyo marabuik lo banda yang di selatan. Ah, iyo. Yang di mano? Jadi katiko itu tu kan, Bayang manancapkan kukunyo ka arah Linjuang. Ah, katiko itu tu kan, tu urang arah ka Muaro Paneh kan. Ah, katiko itu tu. Jadi urang-urang ko nan arah ka Banda Mua, arah ka Darek, arah ka Guguak kini kan. Ah, arah ka Guguak yang di Solok, ya? Yang di Solok. Tantu inyo pengen lo marabuik dek karano lah nyo rabuik lo nan arah ka ateh, kan itu. Iyo, iyo, iyo. Nyo rabuik lo lah ka arah ka baruah. Ah, itu nan manjadi nagari Taluak Tampuruang kini kan. Taluak Tampuruang yang di Batang Kapeh. Batang Kapeh kini tu. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, yo, arah ka baruah tu. Taluak Tampuruang. Kini baru dibuka urang untuk wisata lo sinan, nak. Ah, yo, dikuasai lo lah dek urang-urang nan arah kamari ko lai kan. Ah, tu cakak ka babaleh. Ah, katiko itu tu kan. Iyo, perantau Guguak Kumbang 13 marabuik lo nyo Banda Mua jo Sungai Nyalo lai. Di arah ka Sungai Nyalo. Jo Linjuang tu, ah, di Linjuang. Guguak Nyalo, Linjuang, yo. Iyo, nagari Linjuang. Ah, tu mangko banamo lo nagari-nagari sinan tu ado nan Sungai Nyalo lo bagai kan. Tapi di catatan tu ado Dakap sabuik tu, Linjuang kan sempat lo mamisahkan diri, yo. Ah, iyo. Kemudian bisuaknyo mamisahkan diri lo. Iyo, maambiak adaiknyo ka Salayo. Ka Salayo nyo lai. Ka Salayo, yo. Ah, iyo. Nyo ambiak adaik kapado bapaknyo lai. Batua. Ah, iyo, dek karano nyo kan katiko itu tu, nan Guguak katiko itu tu sabagai adiak darajatnyo, nan Koto Anau arah perantau Bayang tadi tu kan. Ah, itu tu kan cuma disabuik adiak namonyo tu. Oh, adiak, adiak. Ah, adiak namonyo kan, ado perbedaan di daerah, apo kan, Kubuang 13. Tantu bekonyo kalau Linjuang ka maambiak ka Guguak, tantu adiak beko ado raso ka berang. Ya, ya. Ah, diambiak lo arah ka adiak, kakak raso ka berang. Berang. Itu ancak nyo ambiak pulang kapado pangka, pangka tu nan ayahnyo, nan Yang di Salayo. Ah, Salayo. Dek urang Salayo ndak nyo tarimo lansuang doh. Disarahkan kapado ibunyo, ceknyo kan. Ah, tu nan di Solok kini tu. Di Solok. Solok. Ah. Daerah Solok bana? Ah, iyo, Solok kota tu. Daerah Solok kota kini tu. Ah, iyo. Mako urang-urang tu lah digabuangan katiko itu tu. Nyo ambiak lah adaik katiko itu di Salayo. Ah, badirilah suatunyo karajaan di nagari Linjuang. Berarti maso itu tu Bayang ko marebut dek urang-urang apo gitu, yo? Ah, iyo, marungguihnyo kan. Marungguih dek apo tu. Tapi abad 16, Bayang ko sempat muncul baliak, yo? Muncul baliak. Muncul baliak abad ka-16. Sebagai bandar nan gadang. Bandar nan gadang, karena waktu itu urang ko basatu untuk mamarangi Portugis. Ah, Portugis. Berarti Portugis ado masuak ka pasisia, yo? Masuak lah Portugis ka pasisia. Sangko kan ndak masuak, kecek. Ado patang di jalur rempah tu, kecek ndak masuak Portugis. Iyo kan, Arifi mancaliak apo kan. Sampai ka tokah-tokah di pasisia ni pakai dek urang, ah. Iyo, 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 iyo. Atau dulu ndak tabedan dek urang, nak ma Portugis, ma Belando, ma apo, samo bantuak ajo. Beda lah nyo, sadangkan kaliang gaca sajo sabuik dek urang beda, kan? Kaliang gaca lah jaleh tu. Sabuik dek urang, kan? Iyo, iyo. Kaliang gaca yang urang-urang kalera tu banyak dulu, kalera tu, nah. Iyo, bangsa-bangsa kalera. Ya, kalera tu bangsa, kan, kalau di India. Iyo, di India. Ado sabuah bangsa, kalera namo bangsanyo. Iyo. Ah, jadi akhirnyo jadi buruak dek urang di daerah pesisir pantai tu jadinyo. Tumbuak madu kan ado lo urang itu. Masalahnyo kami di awak di Darek, di kampuang, kalera kan ado sakik ati, ado. Ndak ado sakik ati. Ndak ado sakik ati mandanga kalera ko, karena bagi kami ndak ado kato-kato tu buruak tu. Berarti urang kalera ko dulu mungkin di sapanjang pasisia barat. Pasisia barat, mungkin, arah ka Darek tu, arah ka Kubuang 13. Arah ka Batang Ari ka bawah tu kan itu nan dimasuki dek urang kaliang gaca tu, kecek urang dulu tu. Urang bangsa-bangsa kalera tu, yo. Bangsa kalera tu. Ko sinan tasabuiknyo anak kalera je. Iyo, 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 iyo. Dek itu tu, yo. Urang tu. Wah, ndak berang-berang, ndak berang-berang. Asal namo kalera ko, yo. Ah, kalera. Parangai, eh. Parangai tu memang co kalera. Co kalera. Ha, itu je sabuiknyo. Iyo, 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 iyo. Itu abad ka-16 tu, yo, Portugis tibo, yo. Portugis tibo. Di ma tu urang tu baparang ka Portugis tu, yang di Cingkuak kini tu? Iyo, yang di Pulau Cingkuak. Dahulu datang Portugis tu kamari kan sacaro elok-eloknyo dulu tu. Ah, sacaro Datang tu, nyo datang kamari maminta izin untuk badagang, kan itu tu. Badagang, ya. Sedangkan sajauah sabalun itu tu, urang ko lah manyalurkan barang-barang ndak ka Portugis dulu doh. Ka Cino, sagalincir nan siasai tadi, kan. Nah, itu jalinannyo dulu, kan. Ya, sudah itu tu ka urang Hindu. Hindu. Urang Hindu ko yang bagian ma ko, tu nan di arah ka apo kini tu, anu namonyo tu? Ah, kini tibo-tibo kiro-kiro tu apo nyo? Oh, Hindustan kini tu. Oh, Hindustan. Ah, urang Hindustan. Bangsa-bangsa yang agak babangso tu ya, kalau di India ni ya. Urang Hindu. Ah, ya. Kalau Gujarat kan beda pulo. Gujarat beda pulo, ya. Ah, iyo. Ah, Taluak Persia tu kan ado yang sebut urang tu. Ah, urang-urang itu tu, urang tu mapo tu. Ah. Taluak Persia. Ah, iyo. Urang-urang tu, urang Pasia, ya, urang Pasia. Ah. Jadi dari abad ka-16 tu sampai kini, apo, Bayang tu tagak baliak, ya. Tagak baliak. Sampai inyo sebagai pusat peradaban Islam di daerah pasisia. Di daerah pasisia. Bisuak ado, bisuak awak kaji tu, ya. Kaji bisuak baliak. Sampai awak ka Syekh Pulu-Pulu, Syekh Abdul Rahman, nah. Abdul Rahman. Ah, Abdul Rahman Wahab, ya. Iyo, Syekh Abdul Wahab bagai inyiak Abdul Wahab bagai inyiak kacuang, ya. Ah, iyo, terakhir. Ah, bisuak sampai awak mambahas tu sanak. Nan kini, nan bagian abad-abad awal ko dulu. Abad-abad awal ko dulu. Walaupun ndak tabayang dek awak, pada tahun bara, 9 Masehi tu. Sampai tadi manyinggung lah asa kato kalera tu kemungkinan manuruik awak, manuruik awak, manuruik awak, kemungkinan kato kalera tu diambiaknyo dari bangsa kalera. Kaliang Gaca yang tibo dulu tu ado bangsa kalera di sinan namonyo, ya. Nah, kini awak nonton apo? Nonton ado, nonton main bola India tu ado klubnyo, namo Iskandar Kalera. Pokoknyo benda tu lah. Di situ tahu bangsa kalera tu ado kironyo. Iyo, iyo, iyo. Heeh. Nah, jadi kan parangai tu, co panyakik agak sakik sikit saketek kan, nyo sabuik anak kalera tu kan. Kan, kan duo tali anam. Iyo, iyo. Kan itu tu. Kanai tali tigonyo, cek mak tu, paja kalera tu, cek. Paja kalera. Iyo, iyo. Berarti nyo nakal dulu mungkin, nakal, dak tahu salah bana. Iyo, iyo, iyo. Alah tu, cek urang iyo jo kecek kan. Ha. Iyo, itu berarti marumuihnyo Bayang. Ah, marumuih. Marumuih Bayang tu maksudnyo Bayang ko rebut gara-gara Banda Mua, Banda Sungai Nyalek. Ah, sebenarnyo lah mulai tagak, apo baliak. Nah, abad ka-16 ni mulai tagak baliak. Ah, iyo. Waktu tu mereka basatu jadinyo. Basatu sadonyo. Sadonyo ado Banda yang di Bungo Pasang. Ah, di Bungo Pasang. Ah, Banda Bungo Pasang. Iyo. Taluak Tampuruang Pinang Balirik. Ah, Taluak Tampuruang Pinang Balirik. Ah, iyo, arah-arah sinan tu beko masuak kapado Kualo Bungo Pasang, bagai kan. Ah, sampai beko tarakhir di nagari Taluak Lelo Jati, nan Taluak Kabuang kini tu, tu bagabuang urang tu sado alan itu. Untuk memerangi Portugis, karena waktu itu Portugis lah maaponyo, ya. Iyo. Lah manggaduah istilahnyo. Lah manggaduah. Dah modelnyo tibo awal dah. Ah, iyo. Dek karano katiko itu tu ado lo persekongkolan dari bangsawan nan ado di daerah Dharmasraya katiko itu. Berarti manuruik literatur, banyak literatur yang Dakap baco, Portugis ado masuak ka pasisia, ya? Ado, ado masuak. Masuak awal lah ado Inggris tu, alun? Ah, alun lah, ya. Alun lah, ya. Nyo partamo kali tibo berarti, ya? Ah, iyo. Nyo partamo kali tibo, sudah itu tu baru datang baru urang Inggris, si Onggarai kecek urang pasisia kan. Ah, cek, ya? Si Onggarai kecek. Si Onggarai, ya. Urang Inggris tu si Onggarai namo. Ah, urang si Onggarai kecek urang. Onggarai. Iyo, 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 iyo. Mungkin Inggris ko nak manyabuik Inggris ko nak pandai, Onggarai nyo sabuik, ya kan. Kalau kami daerah Inggirih, cek urang kan. Inggirih, ha. Putiah-putiah gagah kena urang tu. Iyo. Urang si Onggarai. Ah, itulah, Bayang marumuih katiko itu dan baliak tagak ka abad ka-16. Untuk mamerangi urang Portugis nan tibo. Iyo. Portugis tu baso apo yo dek urang, ndak ado dah. Urang Rupik. Urang Rupik. Ah, tibonyo urang-urang Rupik ka tanah pasisia barat. Ah, iyo, pasisia barat. Daerah pantai pasisia barat Sumatera. Iyo. Ah, itu untuk yang kali kini ko, itu yang bisa kami sharekan. Ko kaba Rumuih Bayang ko pernah dimuat di rubrik Malewai, buliah sanak baco di sinan untuk lebih langkoknyo. Kami hanyo mauleh yang sabagian yang tapotong-potongnyo. Iyo, karena kalau diuraian bana panjang, panjang panjang jadinyo. Ah, itu mangko dipotong-potong dan kami jalehan, kami uraian beberapa di acara bala kito ko. Ah, itu sanak. Iyo. Jan lupo subscribe dan takan gantonyo. Ganto. Gantonyo tu ditakan. Ah, iyo. Kalau ndak takan, kan tu ndak babunyi. Ndak babunyi. Ah, salamaik, kok kini ko. Salamaik, ya, bilo salah, sore, malam, siang, tasarah lah. Pokoknyo salamaik lah sanak lah, sadonyo jo kami-kami pun salamaik. Iyo. Ambo takuik bini. Ah, sampai bajumpa baliak di lain kesempatan. Ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.